kalian temukan di sini. Dan kebetulan hari ini di acara Unwrap Christmas ini kita akan ada banyak banget keseruan-keseruan yang akan ada di sini. Halo kakak, khas papisnya dong kak. Dan silakan ya buat kalian semua para pengunjung yang ada di Central Park Mall bisa langsung registrasi di sini untuk mengikuti acara hari ini. Dan selain banyak banget keseruan-keseruan, kita juga pasti akan ada promo-promo yang hanya ada hari ini aja. Kalau gitu, untuk memulai acara pada sore hari ini, bisa langsung aja kita undang untuk membuka acara hari ini Christmas Carol dari Hush Puppies. Boleh beri tepuk tangan untuk kita semua. Oke, boleh kita beri applause sekali lagi untuk Christmas Carol dari Hush Puppies. Luar biasa, terima kasih. Wah, keren banget ya, merdu sekali, bikin hati menjadi semakin tenang. Oke, pastinya selamat sore kepada seluruh pengunjung Central Park Mall. Kembali lagi di acara Unwrap Christmas yang dipersembahkan oleh Hush Puppies. Jadi kami ucapkan selamat datang untuk para tamu undangan. Dan baiklah untuk para pengunjung di Central Park Mall, kami persilakan untuk bisa mengisi buku tamu dan juga melihat-lihat koleksi terbaru dari kami. Karena hari ini kita akan lihat Hush Puppies Collection Trunk Show, Christmas Carol, Talk Show with Selebgram dan Blogger, dan juga ada promo menarik, yaitu promo Jolly Joyful Buy to Get One Free. Berlaku untuk semua item, juga berlaku untuk mix item dan juga free item yang termurah. Berlaku dari 7 Desember 2018 sampai dengan 6 Januari 2019. Dan untuk setiap pembayar produk Hush Puppies minimal Rp1.500.000, kalian berhak untuk mengambil Lucky Dip dan juga mendapatkan kejutan hadiah free one product dari voucher belanja dan juga masih banyak lagi. Pastinya happy shopping untuk seluruh kalian pengunjung Central Park Mall di Hush Puppies. Dan bagi kalian semuanya nih yang sudah hadir dan juga mengisi form registrasi, kalian akan mendapatkan voucher belanja Hush Puppies senilai Rp300.000 tanpa minimal pembelian. Dan goodie bags dari Hush Puppies untuk 60 audiens pertama. Jadi cepet-cepet ya, goodie bagnya itu cuma untuk 60 audiens pertama. Kayaknya udah ada 60 belum ya nih yang masuk toko, kayaknya udah ya, dari tadi udah banyak banget. Atau mungkin belum, silakan bisa langsung aja cek di meja registrasi yang ada di sebelah kanan aku ya. Dan pastinya bersama Esther Sinkostan pada sore hari ini yang akan memandu acara pada hari ini. Dan guys, jangan lupa untuk follow Instagramnya Hush Puppies ya. Jangan lupa pakai produk-produk dari Hush Puppies. Coba lihat ya, dari atas sampai bawah, tasnya, sepatunya, wah luar biasa sekali. Dan pastinya langsung aja kita akan undang Kak Rio Hadi selaku MD Hush Puppies yang akan menjelaskan ya tentang apa aja sih kira-kira yang mereka pakai ini ya. Pasti pada penasaran kan? Nih kayaknya tante-tante yang di sini nih pada penasaran nih, kepengen tahu apa aja sih yang dipakai sama para model-model kita. Oke, kali gitu langsung aja untuk Kak Rio Hadi selaku MD Hush Puppies, waktu dan tempat saya persilakan. Di Instagram itu mulai 2015. Mulai 2015, berarti udah 3 tahun ya? Iya, mungkin lah lebih lah. Itu baru banget buat Instagram kan? Iya, 2015 baru. Oh, 2015 itu baru banget buat Instagram. Sekarang followersnya? Sekitar 80.000. 80.000. Wah, tepuk tangan dong. Followersnya 80.000. Di sini 800. Oke, selain itu kawan, kalau untuk kawan nih, untuk urusan fashion, aku lihat kakak nih fashionnya banget ya, beli kotak-kotak dengan sebagainya. Untuk urusan fashion nih kak, gimana sih gaya kakak nih sehari-hari gitu ya?
sebagai seorang insider selebgram dong ya, endorse ya Wak ya. Alhamdulillah ya. Itu gimana nih gayanya sehari-hari kalau fashion itu? Kalau aku lebih ke kayak aku suka pakai, terus kayak misalkan kalau lagi biasa aku lebih pakai casual. Terus tuh aku sering bereksperimen di fashion aku. Jadi kayak yang belum aku pernah kombinasi atau mix and match, aku kayak baru aja eksperimen gitu. Oh jadi suka mix and match, Iya. suka eksperimen ya apapun Iya, yang. benar. Tapi yang pastinya kalau yang digunakan itu harus nyaman. Harus gitu ya? nyaman banget, iya benar. Iya.